Еицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик, апублицист Кәасҭа Герхелиа диит 1933 шықәсазы Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан. Уи дшыхәыҷыз инаркны аира иалагахьан раԥхьатәи ипоезиатә цәаҳәақәа. Константин Маџьгәыр-иԥа Герхелиа иҩымҭақәа уанрыԥхьо, иумбар залшом уи иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара, еиҳарак ихәыҷра шықәсқәа ахьихигаз иқыҭа гәакьа Ӷәада. Ихәыҷуп ҳәа уеизгьы изҳәада, сқыҭа тәылоуп сара сзы, сыԥсы зларсу сқыҭа Ӷәада, иаргьы аларсуп са сыԥсы, аԥсҭазаарахь сшьаҿа ԥшьаала, еихысымгеит сқыҭа жәлала. Алакә ссирқәа ирыргәылоуп, ауаа ссирқәа нхоит ара, сгәы зладуу дара рылоуп, наӡаӡа исоуз лыбылра. Срааӡеит урҭ дара рҟазшьала, дара среиуоуп дала, шьала. Ара иҟам дгьыл ҿаҵакгьы са сызнымсыц џьара акы, сқыҭаҿ иҟам гамаӡакгьы са сызнымлац џьара акы, аԥсҭазаарахь сшьаҿа ԥшьаала, арахь еихызгеит сқыҭа мҩала. Абашьҭа 17 шықәса ҵит апоет иуацәеи иҩызцәеи дрылагыламижьҭеи, дрыгужьҭеи. Уи аҽны араҟа еизаз зегьы Кәасҭа Герхелиа ирҿиареи иуаҩратә ҟазшьақәеи ирылацәажәон. Апоет диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкны имҩаԥгаз аилатәарахь имҩахыҵыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раиҳәеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аиҳабы Алеко Гәарамиа. Кәасҭа Герхелиа иаҳаракыра аԥсҭазаараҿы ианыԥшуеит, уи ижәлар агәаҟра ианақәшәа иажәа ҿыц зегьы иргәалашәоит, иҳәеит уи ицәажәараҿы. Иара иламыс, ипату, ихаара ахаан иаҳхашҭраны иҟаӡам. Сара агәра згоит, иага аамҭа царгьы, ҳара ҳпоетцәа, ҳпрозаикцәа, ҳпублицистцәа рыҩныҵҟа иара игәаларшәара есымша иаанхоит. Амаалықь иҿаԥхьа иқьиоуп ақәыџьмагь, ақәыџьмаҵәҟьагь дажьжьоит аԥшқа дабар. Аҵак ду змоу угәаҵанӡа инеиуа арҭ ажәақәа ҩын Лаҭатәи атрагедиа ашьҭахь, гәнаҳала иҭахаз рзы «Ауаз» захьӡу ажәеинраала. Амаалықь иҿаԥхьа иҟәиҭхоит ақәыџьмагь. Ақәыџьмаҵәҟьа дажьжьоит аԥшқа дабар. Оҳ, хьышьаргәыҵа, уабаҟоу? Ҳкаужьма, уабаҟоу? Крааҵуеит, иаҳбом ухабар. Ахәыҷқәа рыҵәаабжь ахрақәа рӡыӡоит. Ашәиҳәа ииҳәо ҭагьежьит Дал. Аџьнышқәа хыҵны араҟа ишәарыцоит. Ашҳам аҿыҵуеит ршәақь асамԥал. Аиԥылара аалыртит аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳа. Кәасҭа Герхелиа ипоезиа ԥсра ақәымкәа иалкаауа аҭыԥ ааннакылоит аԥсуа литература аҭоурых аҿы, лҳәеит уи лықәгылараҿы. Дызҿызаалакгьы зегь раԥхьа иргылоз апоезиа акәын. Иара ишиҳәоз еиԥш, уи иара игәҭыхан, игәырӷьаран, иԥсҭазааран. Сара раԥхьаӡа ажәеинраала зҩит ишыҟалаз саргьы исызгәамҭаӡакәа. Усҟан сара ԥшь-класск рҿы стәан. Ирҳәоит, ажәеинраала аҩышьа удырҵар ҟалоит ҳәа. Иара убасгьы акырынтә ирҳәахьеит уи шзалымшо. Сгәанала, рахәыц зхам ачамгәыр узырхиар аҳа, уи ԥсабарала излам, иузирҵом. Кәасҭа Герхелиа ичамгәыр арахәыцқәа ҟазарыла ирхиеит. Ирхылҵыз абыжьгьы ижәлар ргәаҵанӡа инеит. Адунеи убас ишоуп, ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп. Хәахәеи иашеи еиҿарԥоуп, ириааиуа инымҵәаӡо қәԥароуп. Абарҭ ацәаҳәақәа ирҿиара зегьы леитмотивс ирымазар ҟаларын. Анаҩсан Кәасҭа Герхелиа изкны ажәахә ҟаиҵеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Валери Бигәаа. Иахьатәи Аԥсуа культура ҳаналацәажәо, зегьы раԥхьаӡа ҳхаҿы иааиуа, ҳабзахә иқәу ҳлитературоуп. Ажәа мыцхәым, аԥсуа литературоуп ҷышәрак здыруа зегьы ҳаиҵазааӡаз, аԥсҭазаара агьама ҳзырбаз, ацивилизациа ҿыц агәашә ҳзаазыртыз ҳҳәар, нациа иҳамазаалакгьы, ҳнапы злакызаалакгьы. Ажьаҳәаҩ Аԥсыргьы ҳанрыбжьагылаз, ныҳәааҳәырҭак, ԥсгарҭак анҳамаз аамҭақәа рзы ҳлитература ҳара ҳзын идунеин, космосын. Уи зыбзоуроу иара ахы иаҵагылаз рымацара ракәым. Ҳәарада, уи рыбзоуроуп акалам аанкыланы аԥсышәала иҩуаз зегьы, аҵыхәа иаҵагылазгьы днарылаҵаны. Аԥсуа литература иаҵагылаз абжьаратә еиԥарақәа рырҿиара атәы анаҳҳәо, Кәасҭа Герхелиа ҳивсны шьаҿакгьы ҳзыҟаҵом. Насыԥ имоуп апоет, иара ишьҭахь иажәақәа ашәа ианҵаны ианырҳәо, иажәақәа анеиҭарҳәо, иҳәеит иқәгылараҿы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Анзор Мықәба. Ари ҳамҭа дууп Анцәа иҿынтәи. Сара уиаҟара сажәа сроуам. Иахьа дҳалагылоугәышьам, иахьа дыҟазҭгьы 80 шықәса закәи аԥсуа изыҳәан аӷьараҳәа дыҟазаауан, аха уи Анцәа инапы иануп, ас еиԥш гәаныла зегь гәнызкылоз ауаҩы, ас еиԥш иҟоу ауаҩы 100 шықәса ихыҵшьа ыҟаӡамызт. Ҟалап, иара абри аибашьраҿы шықәс дуӡӡак, уи ашьҭахьгьы игәнигоз зегьы иԥсынҵры аркьаҿзаргьы. Кәасҭа дуаҩы лашан, дуаҩ қьиан, ирҿиара уалацәажәозар, ицәаҳәақәа урыцны ажәҩан ахь ухалар улшон рҳәон апоет иҩызцәа рцәажәараҿы. Кәасҭа Герхелиа Аԥсны аԥсшәа бзиаӡаны иахьырҳәоз ақыҭаҿы диит. Уи бзиа ибон аҭаҳмадцәа рзыӡырҩра, ражәабжьқәа рзыӡырҩра, интерес зикуаз ажәақәа рҵакы еилкааны игәникылон. Абарҭ зегьы апоет изыҳәан ирыҵаркуа рацәоуп. Сара ибзианы исгәалашәоит, зны-зынлагь сиҵашьыцуан ичамгәыр аашьҭыхны, Аԥсны иазкны, аԥсадгьыл иазкны, абзиабара иазкны, аиҩызара иазкны, ихаакәакәараӡа, инапы ԥшӡақәа рыла ачамгәыр арахәыцқәа инарыҿшьуа ашәа аниҳәоз, ҳаи, дзакә хаҵа бзиоузеи, ҳаи, заҟа дманшәалоузеи, ҳаи, заҟа анцәа иҭахны дишазеи ҳәа изумҳәар ҟалаӡомызт. Абаҩхатәра змаз поетын, аха ирыцҳарахаз абаҩхатәра акәым, иҭеит шықәса бзиан. Ажәа бзиа иҿан, дыҷкәына хаан, дыҷкәына ԥшӡан азыҳәан иналаган, анс иҟаз усҟан ауаагьы апартиагь даҭахымзи, иусура дааҟәырхын, дрыман апартиахь идәықәлеит. Иаразнакала дааибыҭаны, Бақәа ддәықәҵаны, апартшкола далырган, даарган, днаганы, обком аҟны аусура далагеит. Иитәӡамыз Кәасҭа, изакәызеи ажәеинраалақәа ҳәа иишьыз. Андрей Вознесенски имоуп жәеинраалак, ҩ-поемак рыхьҵәыуара иазкны ҳәа. Ишиӷраԥсыз абарҭ апоемақәа аҩба, изымыҩӡакәа ишыԥсыз иҩнуҵҟа, абас еиԥш ала Кәасҭа Герхелиа изакәытә жәеинраалас ирҳәоз иӷраԥсыз, изымыҩӡакәа иаанхаз. Абас еиԥш иҟаз апоет абри дафеит. Сара издыруеит, Қьаазым Агәмаа изкны апоема дуӡӡа аҩра даҿын. Аханаџьалбеит, убри данаԥхьоз ацәаҳәақәак даҳзаԥхьон, иахьагьы сгәалашәоит, анҵәамҭақәа шыҟаз, ша-рит, ша-рит, ша-ша-рит ҳәа. Абас мацара ахы инаркны аҵыхәанынӡа рифмала еиқәыршәаны абри аҩыза апоема иҩуа даныҟан, ашәҟәҭыжьырҭаҟны зны даннеи саргьы иаҳаԥшьа сыҟан хәыҷык. Кәасҭа, ухаҵазар, уххьаҳәны, абарҭ уаазҿу зегьы-зегьы урҟәаҵны, абри апоема ҩы аҭыжьра са садгылоит ҳәа иасҳәеит. Уадгылом иҳәан, садгылоит сҳәеит. Нас иҟалаз ижәдыруоуп, аибашьра ҟалеит. Иахьа дыҟазар, 80 шықәса уи қәра дуӡӡангьы иҟаӡамызт, аха убри иаҳараӡагьы ҳгәы иалоуп. Иҟаиҵараны иҟаз, абри еиԥш абаҩхатәра змаз, иҟаиҵашаз рацәан уи дахьахьымӡаз. Аха иҟаиҵаз, илшаз, абра ажәеинраалақәа изыԥхьаз знакы уи зегьы урыԥхьаӡо. Ари ҳа ҳпоезиаҿы иналкааны изаҳцәажәаша ракәын иҟоу. Котик уаҩык иаҳасабала апоезиа мацара акәын, абаҩхатәра змаз уаҩын. Ҳара лассы-лассы аиԥыларақәа мҩаԥаагон, ақыҭақәа рышҟа ҳцон, араионқәа рышҟагьы. Убри данҳацу, абри Ахԥа ҳҭоушәа нас ҳгәы иабон. Алаф хҳәатәыз иҳәон, ашәа хҳәатәыз иҳәон. Нас уи акәашарагьы иаҳҳәап, ани аиԥылара ашьҭахь аҩбатәи зҵаара ҳәа акы ыҟами, уигьы хәыҷык инарҭбааны иныҟарҵоз ыҟан. Убарҭ раан аума, иара ажәеинраала днаԥхьоз аума, зегьы-зегь рыла абас ҩызак иаҳасабала угьы зду храта абас иҟаз уаҩын. Апоет иԥсҭазаара иашьашәалаз иажәеинраалақәа руак даԥхьеит Анатоли Лагәлаа. Схы сжьагәышьоит, сыҽсырдагәан, ус сыхәҭоушәа сгәы сҟажоит. Иҭӷәырԥсеит сыгәҭыха ракәа, сааԥсаӡеит, исҳәоит имӡакәа, шьҭак исылшом, сгәы сагоит. Сгәы цәацәыз шьоук насхабабан, мҩасшықәс раҟара иаҿуп, ахәыцра ишьылқәа схы иҭапапан, ҿымҭра анцәажәа сара ҿаԥа сҿасҵан, схырҵысуа сыԥшуп. Баша ԥсакәа саамҭа мҩасуеит, сымшқәа сымԥаа иама ицоит, амра анԥхогьы аԥшацәгьа сҿасуеит, џьа сшьацәхнысуеит, џьа сышьҭасуеит, шьоук ажьеиԥш икәараҵоит. Сгәырҩа сақәԥарц саныҩҵхахо, сахьымгәыӷӡо акы сҿаҳәуеит, ацәқәырԥ салоуп снапы рхахо, мшәан, ихысҵаз сыцҳа абаҟоу? Уи шьоук ықәсны ицахьеит, џьа сшьацәхнысуеит, џьа сышьҭасуеит, џьоук ашьеиԥш икәараҵоит. Аибашьра ашьҭахь иҩыз апоет иажәеинраала «Зиаҵә кыдшәо ӷәада аҵеира, сакәыхшоуп шәыԥсы» иаԥхьеит имаҭацәа. Иахьа ҳажәҩан акеикеира, лашьцоуп шәара шәзы, зиаҵә кыдшәо сқыҭа ҵеира, сакәыхшоуп шәыԥсы. Аха ҳажәҩан акеикеира, шәыбзоуроуп шәара, зиаҵә кыдшәо сқыҭа ҵеира, сқыҭа ҵеира, ԥсызшәа ҳхоуп ҳара. Ҳажәа, ҳашәа, ҳматанеира, зегь шәызкуп шәара, зиаҵә ҭаршәо сқыҭа ҵеира, ҳнашәырԥшуеит хара. Иқьызқьызуеит арахәыцқәа, сыԥхьарца ӷызуеит. Сыԥхьарца ӷызуеит, сқыҭа ҵеира саншәызхәыцуа, хьаак сызҵысуеит. Аҵыхәтәаны апоет иԥҳа Гәында еизаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо лаб иажәеинраала даԥхьеит. Имҩахыҵыз зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьатәи аиԥылара еиҿызкааз, имҩаԥызгаз, зхы алазырхәыз, абас ихааӡа, иԥхааӡа, ҳара ҳгәы иҭымҵәо абас иҟалеит ҳәа сыԥхьаӡоит иахьатәи аицәажәара, ҭаацәашәала ҳаидтәалоушәа абас иҟалеит. Ауаҩы дахьынӡаргәалашәо дыҟоуп рҳәоит. Дызгәалашәо зегьы даараӡа ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Дахьышәгәалашәо шәгәалашәаразы ҭабуп даараӡа. Гәында ажәеинраалак даԥхьар, ҳгәы иаахәон лҳәеит. Ихәыҷу акы сышәзаԥхьоит, ус акәзар. Рдашьхәа анырхырц аԥсабара, ӡәырҩгьы иқәԥахьан, аха, ӡәырҩгьы ашьҭан раԥсапара, аха ирмыхәеит шамаха. Сара сыжәлар рхыԥхьаӡара даарак ирацәам, аха ирымоуп рыдгьыл амч-алшара, ирымоуп рыдгьыл анарха. Сашәа, сашәа, сгәыхьтәы хьӡара, зегьы ирхыкны умԥрын, аха иумаз сыжәлар ргәаԥхара, иумаз сыжәлар ранарха. Апоет диуеит, аха дыԥсӡом рҳәоит. Алитературатә дунеи аҿы ԥсра ыҟаӡам, иҟанаҵ агәалашәара, иҟанаҵ апоезиа, дыҟоуп апоет. Убас еиԥш иҟаз дыруаӡәкын Кәасҭа Герхелиа. Хымԥада, апоет игәалашәара ыҟанаҵ, наунагӡа ижәлар ргәаҵаҿы даанхоит.